Facebook. Apa tu ni ada boleh masuk ni. Tiko tu boleh masuk tadi aku pahat matin tu tadi. Alah. Aku miat-miat saja sama meh. Tak. Oh, mantap kok tahu. Kami di bawah kita ya. Dah tu banyak kumpul. Ini. Ya agak pergi kemana baca. Ya, tahu aku di mana kemana kemana aku baru baru kau tahu. Tahu lama lah. Ya ada mana aku mau ke kota. Maka ngambil ubat di sekitar. Oh. Ada me kota deh. Kami apa itu ngumpul ya. Okey, kita yang Oke, tuh ke. Oke. Kau tuh. Hello. Kau padah oh. Tunggu ah, tunggu senyap ah. Tunggu senyap ah. Hai ya, tuh ke. Ya, ya. Polo latang ah. Oh datang, ya, Teo. Saya ah, selalu tengok ah kalau toke-toke datang sini dia punya nama Ahok, Aseng, Hakim, Heng Hong, Hak Hong. Ah, ini lu punya nama Tokeji. Apa macam oh? Kaut bang. Kaut. Ya. Apa macam daripada bunyi dia kau? Eh kaut. Tokeji ya? Selalu kaut bang. Kaut ah. Ah, itu Tokeji. Hayya. Ayah, jangan banyak cakap lagi bang. Itu tin mana? Mana lu punya timbang? Ayah, ada, ada. Ini, Ada ini, ke? ini, ini ah. Oh, bagus lah Bagus kalau punya timbang. timbang. Iya, Ah. bagus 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 bagus. Bagus punya timbang. Timbang lo sekarang boleh? Ah, boleh, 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 boleh. Kau dulu kah? Betul. Ya dulu. Kau dulu. Aku aku dulu. Oh ya? Dulu ah. Ah. Ayah. Ini setengah kilo aja oh. Tidak patut lah, kamu punya timbang tipu kah? Ini timbang digital punya. Mana ada tipu? Tapi ini banyak oh, tidak patut leh. Tahu. Dia kasih setengah kilo, setengah kilo. Ah, boleh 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 boleh. Ah, saya kasih tiga ringgit ah. Ah, okey okey. Patut nih, tiga ringgit. Pememuak ya tin aku tiga ringgit. Ah, itu udah. Aku ke. Lah, ke. ke. Boleh. Saya tuh ke. Ah, okey. Saya okey. mau. Ah, timbang, timbang. Timbang. Timbang, timbang ah. Ya, saya saya steady ya. Ah, steady. Ah. Berapa tuh ke? Ah, satu kilo. 1 kilo. Ah, Wah. 1 kilo ah. Ah, Saya Berapa? kasih, ah, 10 ringgit lah. 10 ringgit ah. 10 ringgit boleh. Tadi sepunya kawan tadi setengah kilo 3 ringgit. Ah. Mana adil? Lu mau kah? Lu mau tidak? Tidak mau, saya bawa balik. Saya nanti mau itu ho, mau beli balak ho. Oke lah, boleh lah, 10 Ah, ringgit lah. Okey ah, 10 ringgit ah. Boleh lah. Okey, okey, okey. Oke, thank you ah. Ah, thank you. Tunggu, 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 tunggu. Mana itu Aling? Apa pasai? Aling mana itu Aling? Aling, Ah. dia pergi belak sekejap. Ayah. Balik rumah. Kok lama oh, tunggu dia. Lu mau kasih saya duit lagi ah? Eh, tunggu dia lah, saya mau timbang dia punya. Ini ya. Ada Dulu punya. Oke lah. Ah, toke, toke. Eh, ah, Sorry timbang, ah, timbang. saya belak tadi ah. Okey, okey, okey. Dapat, dapat, dapat. Saya tunggu loh. Ayah, 2 kilo. 2 kilo ah. Ah, Berapa lo itu toke? 50 ah. Oh, 50. Ya. Betul kah? Betul. Kasih satu latut toke. 50 ah? Tidak, satu latut tadi. Saya kumpul tim sampai Singapura, Pak. Ayo. Lu tidak Kilo kasihan macam. lah. Saya rugi tamang belon lagi. Ayah. Ini pun saya kasih toke diskon, Pak. Eh, cepat, cepat, cepat lah. Lu ambil lah, lu ambil. Lu pergi balik lah toke, Okey, pergi okey, balik okey, lah. okey, okey. Okey, lu balik ah. Okey, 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 okey. Saya pun tidak tahu. Saya rugi ke saya untung ini macam. Ah, tidak patut saya rugi 100 lebih ini macam.